Þarna ertu komin. Loksins. Já. Er hún komin, gála? Ég vissi alltaf hún myndi skila sér barnið. Hvað að þér, stelpa? Ég brá svo þegar... Afi! Anni! Þú er ekkert leyfi til að berja einn og einn á þessu heimili. Þessi óskar! Hlustaði ekki á hann, hann er fullur eins og venjulega þetta svín. En hvers vegna kemur ekki fyrir núna, búin að láta mann bíða eftir þeir allan nóg? Hvar varstu? Ég var... Ekkur kemur annars ekkert við. En ég get satt sagt ykkur það. Já, hvar? Í gróðurhúsið! Ekkur kemur ekkert við! Á ég er að berja þig, rotta þig! Kemur okkur það ekki við? Það er víst ekki. En þú skalt ekki halda áfram að verða okkur öllum til skammar og kom ekki heim heilu næturnar. Til skammar? Hún er nefnilega loksins búin að ná sér aftur á strik eftir allt verbúðardaðarnið. Orðin fín frú. Fín frú, gift þér. Kallt jöfull! Ég gæti drepið þig. Þið megið eigu ykkur, ég þið skýt og verið þið sæl. Pabbi! Þeir eru stelpa, láttu hann fara. Já, látið hann fara. Hann kemur hvort þið er aftur. Það er nú djöfullin sem er. Maður má alltaf búast við því að hann komi aftur. Ætlar að enda eins og hvert annað úrrak? Ætlar að enda eins og mér sýnist. Minnstu hvort að svekja ykkur? Ég ætla að ég burt. Ég vil ekki sjá ykkur. Þeir ekki þetta með helvitis pakk. Maður er aðstæðar sem hann kemur. Pakk, sagði ég. Ég ætla að fara að ég burt. Já, segjum tvö. Hver sem væri maður til að koma sér burtu. Hvað er þetta að tauta þarna, kall? Ég sagði þér. Ég sagði hver sem gæti það nú. Þú sagðir já. En ég segi, þú skalt hafa þig hægan. Og þú verður send á hæli. Því skal ég lofa þér. Aldrei! Aldrei! Ég fer þangað aldrei! Heyrið þið það? Við sjáum til.